Om Swastiastu. Nggih, Om Swastiastu, semeton. Nggih, niki Pak Man nggih. Nggih. Yang kénten Pak Man niki semeton pun sami puniki rauh. Makénan ada ring Pak Man mangkin ring dija genah samping niki pacang aturang ayah semeton niki. Oh, inggih, indik genah punika, wénten rika ring genah pura rika. Nggih. Mangkin sadurung ngaturang ayah, ngiring semeton, ngiring sareng sami. Nggih, ampun. Nah, mangkin pacang ngaturang ayah. Né mangkin. Ngiring dabdaban. Inggih. Ri tatkalané sampun mawesana puput, samalihnyané Ida Resi Sama arep ledang ka Ida muput yadnyané Ida Sang Prabu Maruta. Uduh, Déwa, Déwa Sang Prabu Maruta. Apan suba nunggilnyané Déwa jaga nangun yadnya, nah sandang ugi. Ngiring, ngiring Déwa, dabdaban. Yadnya Ratu. Sané suci. Ya, pamekasnyané Déwa. Ri tatkalanyané Déwa nangun yadnya, bapa sangkaning lega-lega aweh maring Déwa, mapan ané anggén Déwa dasar, sing ada lén wantah satwika yadnya, suci utama paridabdab Déwa nangun yadnya. Aswamedha. Yadnya nika. Ya, ané kaadanin aswamedané dahating luih utama pesan yén yadnyané Déwa. Mapan sida lantaran yadnyané Déwa, sida ngruat jagat saha dagingané makasami Déwa. Sané jati ngardi becik. Malantaran yadnya aswamedané ané laksanang Déwa kadasarin ban satwika yadnya. Jati-jati sida ngwetuang paripurna becik pikolih nyané. Anggén Ratu. Maprawarti. Inggihané punika pinaka cihna ciri déwa nglanturang paridabdab pamargin leluhur i déwa duk sané riin. Dahating mawiguna nyenta i déwa, Prabu Maruta, ta di tapengan jani sida i déwa mayasa kerti bang yadnya utama. Ngardi jagat. Gemuh landuh. Ya buin nglantur nyén bapa kapining i déwa. Pang sida nekeng tuas jati-jati manah katekaning kayun i déwa. Wit yadnyan i déwa ané dahating utama. Gumanti sida Ida Hyang Widi Wasa mapasuéca tan mari jagat i déwa gemah impah luh cinawi kadi sapunika. Saluwiring sané kakarya. Salanturnyané saluwiring paridabdab, saluwiring pakaryané sané kamungin nyenini di jagaté, wit sangkaning yadnyané déwané tumus wiakti sida ngawetuang makasami punika sidaning don mapikolih utama. Mangda sida mapikolih. Ya, mapan Ida Hyang Widi tan mari mapaica sinar maring sadaging jagaté bilih, nyentuh maring i déwa tekaning panjak-panjak i déwa, jeg metu paras-paros sarpanaya, jeg ngemamargi to makasami pikolihnyané utama rahayu. Marda hidup. Panjak sami. Nemu bagia. Tan mari prasida mikolihang sadaging tetujon kauripané, iriki maring jagaté déwa, ta panjak-panjak i déwané, mangguh sadia rahayu, tan mari pakedék-pakenyem, ritepengan ta nyungsung bilih kita nyén ngamargiang yadnyané déwa, né utama.